vuge basi numugore disons ça kumengo nyene umugore basi mugana umukobwa nimbara umugore agakora bike biboro umugabo ko batamuvutse numukobwa akuze basi dimwa uwo mukobwa sasa iyo ntara bagira bamwirukane ngo atanga ibintu byinshi sasa bishuje afise ibirungo bireze urumva rero tuko turiyumvira none ni gute ushawe kwibikana umuntu ntuzi impamvu ibaze urumva ntuzi impamvu reka yabikorerako and then ko tufuta decision gushaka kumwirukana hoho ahubwo cyenda nizi yuko abari bakwiye gufatirwa ibihano nabo bagabo ko kirungo baramusanga iyari kandi baranabwirana ati hari umusista arenze ariko ugasanga afise ingeso yo kudahazwa n'ikintu kimwe birabaho umuntu amaze kuba satisfait wumva yo wagihanze gukora iki no ni ingeso rero nje ndikunda gusigurira ni ingeso kuko urumva nimba ndagusubireko na nushaka kuja hanze wewe nje hanze gukora iki ko jino yundi mukobwa afise umugore atari hafi atukabirazwe ucugira gute uya birazwe sisi mubizi mani systeme zanje ucugira gute sivyo izi yazivuge izo zemani murazi yuko hariyo umugore atigeragira iforo mu nzu ugasanga afise position imwe mu buzima ugasanga umugabo ari kumupropoza bahindure position umugore ngo ndiruhiye ngo ntavyo ashoboye ngurumva ngo biranduhisha none mani urumva yuko umugabo atoja hanze abaswahili bavuga ngo abaswahili bararenze ni kubera iki ko ikintu cyane bavuga ati jiwe umugabo na umwicano namwica cinja mbaya urumva niyo mpamvu abaswahili baranavuga ati ebana umusi uri umuswahili asha nta wundi mugabo uzosubira kurya wasa niko kurya bavuga niwe kirungo rero uyo wavuga ati umusi zo mujya kanaka bye. Salut la famille, ça va? J'espère que vous allez très bien. C'est encore moi, ALVIN SMITH, Kuri, Micro, Za, Magic TV, Magic Channel TV, et Speed bafise man. Ok. C'est une introduction. On veut les abantu. Mbusha ukanga ba. Oh ya Jenny bibaho. On va rero c'est ALVIN SMITH, muri Micro Za Magic Channel TV, mugabo ikiganiro ni canje jewe. Uyu munsi yanwaye place umunsi ikiganiro giye kuba iciwe gusa. Apa ikiganiro naco ndagifise Magic Show. Ni ciwanje man. Ego basi cyumwa. Wowe ni nk'umuntu uzenya ni nkakora bo ndagusavye tu. Urumva ndagwaye collabo kugira ngo wirire hit man. Akukiganiro ni canje. Ngo nirire hit. Sivyo. Okay. Mwari mudukumbije se kandi est-ce qu'il y a last week donc last week nago tugize duposta kandi murabizi ko nene tuba tumaze kudesida yuko tuza turaba ibiganiro chaque mercredi rero mugabo rero last week vyarahaye bon nari nagiye muri isi yanje muratahura kandi yumva umunsi wa mbere babigoye umuntu abarika aribwa cyane rero sasa byaragoranye hama akwe buruje zo bishobora gukorana nawe kwe ufise amajambo menshi cyane. Bon, ce qu'on va faire aujourd'hui, je vais vous présenter ma colocataire. Colocataire. Ok, colocataire. Yeah, colocataire. Ok, uyu. Colocataire. Ok, nacho vyihoze. Okay, na honera kimana. Nacho tuzojyanako. Be, wawe aravuze ute buzoko. Okay, anyways, tu sérieux rero. Okay, tugiye kuba seri. Rega ntavyo zizokata. Nani ndazobikaje nabitawe kutazobikata. Bon, en fait rero ikangereze gufata ubuseri ko ndabona umengo China yamaro inamba. Wait. Ndabona umengo na speed. Na nisize muri speed motion. Bon, ikiganiro rero ni Magic Show kitangwa na jewe hamwe na Nela. Na Ornella. Ornella ni Ornella. Kubera yuko tuzi Ornella benshi bita banela. Donc basikimana ko nje n'icyo. Basinzo kuta ohoho. Ikiganiro ni canje ALVIN SMITH avec ohoho. Rero uno musi tuzakora ku topics zitatu. Je vais dire ibintu genre turaza kwibaza ku bintu bimaze imisi biba muri amakuru amaze ari karaba mu Burundi du mois. Muri industrie apara mu Burundi parce que vous êtes mu Burundi naho na politique ibirimo ibiri donc twebwe tuvuze amakuru muri industrie basi. Voilà muri industrie donc mu bintu dans music, movie, mu bindi ya journalisme c'est pas quoi donc just. Rero aujourd'hui de ces topics zingaye bujya. Dufise bon ni zibiri ariko turazidevelopa. Nazo twabwira zose pour l'instant mais duhera kuya. Ni 2.
zibiri zirako ni presque zimwe donc ni nka zibiri bo topic ya mbere je ndibaza yuko bamaze kwimenya topic ya mbere ni topic ivuye mu ntara ya ni yari yabuja ni muyinga ni kirundo ni muyinga kirungo abahehe ntumbaze kirungo abahega we muyinga amazabu yayo biga niyo mpamvu mani ibintu byabaye inkuru ya kirungo sasa izabu zose kari gukirungo yarafise akabari bya vrai sivyo we mani yayo nivyo yarafise bare bya vrai nigo yarafise bare yo bare yiwe urumva ni hahandi nyene ushobora kuja kunywerayo nyene bishobose n'ibindi bikabatu hari abantu bataba bazi ko bavuga ngo kirungo n'uwaye kuko hari abantu mu bisanzwe bagwa juste kuri video batazi ibintu gusa uravuga kirungo sasa n'umukobwa twabibonye ubwo tuzi ko ari umukobwa kumengo n'umudamu ubizi gusa n'umukobwa umukobwa nyene utukoresheje umukobwa umukobwa ikura mu bakobwa nkamwe bato batara wese basi tuvuge basi n'umugore disons ça kumengo nyene umugore basi n'umukobwa nimba ari umugore agakora bike biboro umugabo ko batamuvutse n'umukobwa akuze base ndimwa uwo mukobwa sasa iyo ntara bagira bamwirukane ngo atanga ibintu byinshi sasa bishuje afise ibirungo bindese urumva rero tuko turiyumvira none ni gute ushobora kwibikana umuntu ntuzi impamvu urumva ntuzi impamvu reka yabikorerako and then ko tufuta decision gushaka kumwirukana ahubwo cyenda nizi yuko abari bakwiye gufatirwa ibihano nabo bantu mugumva ko kirungo baramusanga iyari kandi baranabwirana ati hari umusista arenze kuko je sinibaza yuko umuntu wovuga ngo yagendanye kanaka ngo hama ngo abagore bo muri iyo micungararo bagumuse bagize yegeregere yuko umugore kanaka amaze abagabo babo nuko acha bibaza abo bagabo gute bahera ku mukobwa umwe kandi bo babizi yuko bose uyo mukobwa anuze agenderwa n'abandi hama nabo nyine bakagenda none ivyo bintu abaha abagore babo badafise nibiki voilà kirungo sasa rero je ufite ni kubera nyene igitoro kimaze imisi cyabaye ndanse je nari maze gufata decision yuko nogenda kumurondera kirungo ngabonera hari ikintu ko ndiyumvira no umuronderera iki kwanza nyinda murondere dukore ko agenda mu vlogere dukore wari wimaze ye mama ivyo bintu usanga atari hasha yayo kirungo s'il vous plaît bari kiro bro nyene urumva onera ikintu ko ndiyumvira ni kimwe ujya mu kirungo tubona ku mafoto niwe kirungo bon sinzi kuko we never know arashobora kuba ari umundi muntu yafashe ifoto yo kavuga ati iyi nkuru kweri kumengira ashushe reka nkoreshe iyi foto nk'iyi we never know ko ari we exactly ariko ico ndi sure nuko uwo muntu yexista arahari mugabo urazi ko kirungo chef de zone yari kubisohora kandi atabaho uwo muntu ubona abonye n'amapage menshi ya kirungo nimba yitwa gute bagize amapage menshi atari mugabo urumva ibintu bya bien ibintu byiza mugabo reka dusubire inyuma gato tubishye mu busiri niko ndaguma hamwe kwanza je nikomeze je sishobora kuvuga ngo mahamo oya je imana yande baba birangira nasinje na kamera giye imana yande mbwiye nguruke okay en fait tubishye mu busiri rero sivyo tureke ibintu bya interview ibiki kandi ikindi nacu je niyumviriye en fait ibi bya kirungo même si abagore bagize grève n'ibiki nje ndatahura douleur yanyu ndatahura ko bibabaje vraiment uvuga ati je umugabo wanje birambabaza kubona bla bla agenda ku mukobwa nk'uyo agenderwa n'abagabo benshi ariko ikintu abantu bakwiye kumenya umugabo ntabwo ari impene ntabwo ari inkoko ntabwo ari gitungwa n'umuntu afise ubwenge kandi umuntu akuze voilà même si muzomwirukana afise iyo ngeso tu bazomusanga iyari kuko carte sim nazohindura vraiment hewe ni kirugute bana buya je rero sasa yo ntara yanyu bana cyaragize ikibazo je nace nigira nk'ahandi hewe tuzogusangaye urumva rero bazomusanga ahubwo ikintu cyari gikenewe icyo je novuga nuko solution mwari gufata ariyo kugenda kwitwarira kirungo kugira bamwirukane muri zone kubera yuko je ndibaza yuko wewe wari kudiringa n'umugabo wawe ko kirungo je sibaza yuko ariko ugamushira ku murongo ko wewe ugenda na kirungo ugenda n'undi ko jewe ndibaza yuko nimba je nawe turi umugore n'umugabo hama wo kumva yuko jewe ari mu kirungo njya
kindi baza ariko utogena gusara kwa kirungo ahubwo utogusarira kwa jewe umugabo wawe umbwire wowe ubuziki wanje kunuza kugira ngo ariko twihendera ko frame ariko twihendera kujya mukobwa mu muriko muramugora man kuko urumva n'umugabo wawe yijanye kandi nimba yagumyeyo ari ibintu abona yuko ujya muntu amuha wowe utagira rero wowe kiretse nico arabongo bafise iyo ngeso harfi mugabo urinzi ubona umuhungu aja hanze nuko hari igihe umugabo aba ari satisfait sivyo ukavuga ati umuntu vraiment ndagira uko shoboye kandi nawe akavyemanga ariko ugasanga afise ingeso yo kudahazwa n'ikintu kimwe birabaho umuntu amaze kuba satisfait wowe umva yo wagihanze gukora iki no ni ingeso rero nje ndikunda gusigurira ni ingeso singeso kuko urumva nimba ndagusubireko na nushaka kuja hanze wewe nje hanze gukora iki ko jino yundi mukobwa afite umugore atari hafi atuka birazwi ucugira gute oya birazwi sisi mubizi mani systeme zanje ucugira gute sivyo izi yazivuga izo izo systeme nizi nazo bazi ndayivuga mu interview man narabihagaritse kabisa mu interview mugabo article kenzi irazwi naho dafite abagore barayikoresha iyi interview iyi ni magic show dutera inkuru na madeba kwanza ndire kwanza turi hariya kwa Kirungo reka dusubireyo kwanza hama nitwaheza utumba ico kibazo ibaze wewe uri umuntu w'umugore cyangwa umuntu nyine umuntu yubase yiyemera none uri umugore ukamushira hasi umugabo wawe ukamubwira ni giki ntafise ndacameliore okay niyo musaba ati ntuzi kunyonga Kirungo arazi kunyonga atavyuzi ucugira gute je ko yanzi kunyonga umugore waje natumenya kunyonga je m'en fous bijya tokora je ndayimukorera urumva nyine nta kibazo nakimwe Hama bivaye na jewe ngire mba ndabizi n'umugore waje ashobora kuvyigako bivanye n'ibirungo mba ndamuha disons yuko umugore atavyazi n'umugabo we atavyazi disons yuko umugabo ahubwo ashobora kuba anabizi cyane on sait jamais mugabo ugasanga abana nyine kuko ari abagore batagira effort urazi yuko no umva turi mu Kirungo mugabo tugiye no mu zindi conseil je ndubase sivyo ibaze mani murazi yuko hariyo umugore atigera agira effort mu nzu ugasanga afite position imwe mu buzima ugasanga umugabo ari kumupropose abahindure position umugore ngo ndiruhiye ngo ntavyo ashoboye urumva ngo biranduhisha none mani urumva yuko umugabo atoja hanze ibaze nk'umugabo wawe ko mani ni ibintu byinshi cyane umuntu ategezwa yo umviriza ababwira ikintu nanje ivyo ntavyo nzi je ndabizi mon frère ma sœur umugore niyo mpamvu abaswahili bavuga ngo abaswahili bararenze ni kubera iki kuko ikintu cyane bavuga ati jiwe umugabo na umwica namwica cinja mbaya urumva niyo mpamvu abaswahili baranavuga ati ebana umusi uri umuswahili asha nta wundi mugabo uzosubira kurya wasa niko kurya bavuga niwe Kirungo rero yo wavuga ati umusi zo kanaka bye ninyakugira bavuga ngo nywe cocaine abiheze ngucuba addicted urumva cyumuyishaka donc nuko kandi no kugira uba addicted kuri cocaine cyangwa ku kintu bisigaye ko icyo kintu nta curonka nta cumenyereye ko cyo sinibaza yuko nera wewe nkaje dizo umugore wanje nirna yoba ngira ibintu byose ama nkasiri wawe gukora iki mana ahubwo nonazi wawe nkabona nunaryoshe mani nkavuga wapi byerekana isubi yari mugabo iyo maze kuzi wawe nkumva urenze nkavuga kumbe hari ya wapi donc un petit conseil ku bantu b'abagore reka bahanura uyu yubatse kwico kintu ndetse n'icyo utazi ego umviriza wacara umwana agenda umugabo okay aha natwebwe abagabo osi birimo ariyo abagabo usanga kurumva mani kubaka sugukina amagopo sivyo kubaka burya ushima niyo examen ya mbere kwisi igoye mani urazi kubana n'umuntu mu nzu atakuva impande nimwakuranye si musaza wawe si nyoko sinde mukabana mu nzu mani kandi imyaka yanyu yose musigaje kubaho uribaza numva ko ari ibintu bikomeye cyane ku buryo ubireyisishije ku buryo man nta bundi buzima buzokunanira ushiye kubana n'umugore mu nzu kabisa kuko mubanye n'umuntu mu nzu n'umubura ashobora kurengana mukawushwanira rero ibaze ikintu kimwe umuntu murabanye mu nzu nela kuko umuntu wose kubana mu nzu hari ibintu mukora mukashikiye mu bimenyera bikaca bisaba yuko muzana ubundi bugende kugira ngo ibintu biboneke nka bishasha bigume biba bishasha rero ugumiye muri bijya nyene ni handi usanga n'umugabo cyangwa umugore asose hanze kuko ni vya bindi nyene muga akabona akabaza ibintu byinshi nyene wowe utamukorera akavuga ntusi waye dakora ibi donc ikintu cyose ni communication iyo abaye communication entre vous muramenye ingene mwigishanya
ukamubwira ati j'aime ça nyine umuntu akacagira effort ukavugana. Donc rero iyo question ya kirungo je nibaze yuko cyari gikenewe subiya ngo abagore bose ngo bo muri yo ntara ngo bagende muri zone bavuge umukobwa kanaka aratumariye abagabo ahubwo cyari ikintu no gushira umugabo hasi ugiye agashira hasi umugabo we agashira hasi umugabo we mu buziki nigiki wewe ubuze nyene kugira usohoke ndabizi basi umugabo wanje niki abuze kuri jewe kandi jewe ntacyo nshoboye okay sohoka hanze ta raison mugabo mu mwanya ushobora kumukomunika nawe kamubaza ni kibuzo n'iki akakubwira okay jewe ibintu twankorera nibi bituma jewe nja kurondera hanze okay ndabikoze kugira ntuje hanze ukabikora kindi basiko ego frame jewe ukico kintu asinza kubivuga ko menshi kuko nje sinubatse Alvin we yubatse ibintu vraiment abwiye moi ça semble logique solution yari ko kumwirukana gusa bakamwitwarira vraiment mwari kwicara mukavugana n'abagabo banyu kuko simene sinkoko sigiki ikintu ushobora gutwara guco nk'igugu no naho bayabishatse donc communication nico kintu cambere donc mu gukrosira inuzenya iyi topic ya mbere icyo tushaka kuvuga ni ikintu kimwe communication irakenewe mu kintu cyo cyose harakenewe communication kuvugana kugurukiranira kubwizana ukuri iki kintu nikindyohera okay gihebe Sato utagihevye uyaba wabagifise nakaya kana kuvuga ati ndashaka kubaka arabandi bantu bavuga ati naza umugore mu nzu nicare ngaho urumva Hama je nzoza ndakora ibintu byose nshaka oya suko imeze barahari abantu bose barongorana nafse objective umugore ubwenge cyangwa umugabo ubwenge ntavyo kwemera yovuga ati aho si bose nabi kuko umunsi ibintu bizohinduka ni jewe nzo regreta ni jewe zo kiri kibazo kuko wandeze kuntu bon kirungo turahijeje kirungo byo ntitwa nabiva topic ya kabiri tugira tuvuge ko ni topic ya drama T avec les diaspora nyine ngine aba diaspora bakiriye nabi message nuzenya interview drama T yakoze ya kukujya ya ngo yabatuse nibiki wewe kuri wewe drama T afisi kosa na kosa afisi bon je to be honest ndeka ndababwiza ukuri vraiment sivyo tugende bukebuke aba diaspora yacu murabizi ko ndabakunda kandi muri abantu bacu ndabubaha sana mugabo Lopeti hari impamvu maybe yagize kujya kuko ikintu cyose hajye ugira uje inyuma ya kamera ubanza kwiyumvira kwanza n'ubwenge urumva Hama ukavuga ati jewe maybe navuga ikibiza kugenda uko yavuga ati ibura yararyosha yaratese ubona ujya muntu yo bari kumuhanuzenya kwa Elvis ubona umuntu yo gufara no service maybe yavuga ati reka mvuge na komsa baze kumpiyo visa nje kwikora ivyo bansavye hari ayo kurabona ko ari n'umujeune tujye muri côté positif sivyo drama T ntakosa afise gute kandi abisigure ivyuko aba diaspora bakora 24 hours ivyuko aba diaspora birigwa barakora cyane twebwe ntituraja kuba hanze ngo tubimenye donc nimba tubizi twabikuye muri aba diaspora nyene ni mwenyene voilà ni mwenyene mu bitubwira heba ubuzima bwino nimwibaze ngo ni nko yo mu Burundi ego murabona ama etage murabona iki mugo ubuzima bwino buragoye niko batubwira ego turabaho za turajya amahera turayabona mugabo amahera aragenda mu mafacture none twe twarashitse twe navyo tuzi c'est vous bitubwira voilà turi kuri wanyu kuko tubwe ntituraja kuba hanze hamikindi naco naje manda imugira mugore wanje ko bivaye n'ingene umugore wanje arambwira cyane bivaye n'ingene mpora mbona abandi babaye ko ufite byinshi ziba muri diaspora ziba muri diaspora uri kurumva nivyo donc zi diaspora ziba muri diaspora donc c'est hanze y'igihugu ziba hanze baza apana ngo ziba muri diaspora none se mani ziba muri okay umva je ndiko ndavuga amajambo menshi je muri menye uri kurumva sasa rero ibintu byose biri kuba ni ibintu tuba tuzi yuko bibaho kandi nta bubeshi burimo sivyo nta bubeshi burimo ko ni benshi babitubwira ugasanga nko ku kwezi aciye nk'ibihumbi 5 ko ubuzi burarutana ko ubuzi si bumwe kuko hariya numvise plus ukora cyane plus uronka menshi uronka rero udumva rero udashaka gukora cyane nabwo Drama yavuze jewe no shaka gukora gusa 18 nkataha urumva ngaho uronka amahera dusanga nko kwezi wose nk'ibihumbi 2 disons mu gukora cyane urankona 5 cyangwa 10 rero c'est à toi urumva rero nta kibi yavuze urumva ushaka gukora cyane ushaka kuronka menshi utuza gukora cyane none wewe kubavuze nawe gaturindire kubaza kugera jewe en tout cas je barabizi yuko je nta kibazo mwana kandi jewe mumbari yuko je ndafise umugore wo mu diaspora none ndabizi ko ari ukuri mani kuko nawe nyine arabimbwira urumva
ndabizi ko ari ukuri ko nawe abimbwiye donc je simura yuko Diamant yakoze icyaha ahubwo nyine abantu bacibasha kujya grava kugira gravage urumva sino ni ibintu bisanzwe cyane man ni nkuko ngaha mu Burundi tuvuga ati muri Afrika umuntu urakora cyane mugabo nta mahera uronka kandi nivyo ni nko ushaka kutubwira ati muri Afrika kweri nahantu ububono barakenye babayeho nabi none twasha cyo twatuka ngo tubayeho nabi ohoho tuvugisha ukuri ngaha muri Afrika okay tuvugisha ukuri ngaha muri Afrika twese turabizi yuko ngaha umuntu dizo nk'ikiyede maso ubu ageze kuranga je mereka kera yari 2500 3000 5000 ni 3000 5000 gutyo 3000 5000 y'amarundi okay ibaze urazi ko hanze abantu bubaka nibo bantu ba mbere baronka amafaranga menshi nico kimwe n'abajya abantu bakibiti cha wibaza rero ino natwe niyo bantu ba mbere nibo bantu ba mbere bakoye amahera make ugasanga umuntu bajya bikorera imizigo ugasanga umuntu amaze amasaha 10 kuko bahera kuva saa moya gusa saa 17h cyangwa 17h ukaronka amahera ibihumbi 5 ibihumbi 10 5000 nangahe ni c'est comme $1 ni nka nacho 4000 quelque chose ni $1 pour quelque chose sivyo iraza $1 umuntu nga mu Burundi cyangwa muri Afrika ayikora umusosi sivyo none we wumva umuntu yoza akavuga ati aradugira nabi mu Burundi bakora cyane cyangwa muri Afrika bakora cyane mugabo amahera ni make ko tuca dushavuga tuca kugwana reka bari ko tusata nabi nivyo bintu biba ari ivyo sivyo nera nivyo cyane kandi aho ndida ko ntabwo beshi baburimo kandi ikindi naco wanga tubwe turaba artiste amaviza yacu nka jewe byaranse ko nka visa si cece nyine abartiste benshi urasa ni kubera iki kubera yuko babona kugira kuntu abanyafrika bose bamaze kwiyumvira yuko umunyafrika tumuhaye visa ntagaruka acaherayo sivyo acaherayo none wumva yuko umuntu yoja ngaho akavuga ati hanze ni heza hararenze icyo nshikana hanze ushimira Imana urasa ugiye gusaba visa uri kuravuga uko ko umuntu yiguha ntibashobora ariko ugiye gusaba visa ukavuga okay jewe nta hanze nkeneye edahiringa ndasuzuma bwanje ndabaye mfite umutunga mfise inzu mfise akazi kanje ndabaye uje sinibaza yuko bikeneye ko njya hanze ngaha ndashaka kuronka amafaranga amafacture zo bafise menshi honye namazi nawe ukoresha ibido bingana gute ku kwezi usanga ukoresheje famille wasaza wewe n'ubwo wibana twe ari nka famille ni nka 20000 donc voilà c'est ça urumva ugasanga Jeff Singa buzima nyine utiza gusigura ahantu mani hariya muri ambassade ugiye ubereke yuko wewe aho ugiye hariya ugiye kubw'akazi kutari kurahema nyine je niko meze man je niko vuga urumva ugiye kubw'akazi n'ubugiye kugira ngo unyikireyo man nyine kugira ngo none genre umaze kuvuga uko bacha bavuga okay uyu muntu vraiment ari sérieux utashaka kumuha visa turisi c'était ko azogaruka kuko hari ibintu byinshi cyane vraiment yifitiye mu Burundi ya topic iraheze topic ya gatatu tugatufike topic yerekeye amavideo amazi imisi asohoka y'abantu nyine ugasanga umuntu asohoye video cyane ngo video yasohose atambaye bona abantu bishanye naje ndamaze kwikora mugabo reka ndayikore ngaha kuko abafana bo muri TV sibo baba ya nanje naye nkeneye kuba abafana ba Siren sibo abafana ba Mukubito sibo abafana ba Magic donc hari n'abandi usanga duhuje ko mugabo hari n'abandi atanye we ni cyahe kintu ufise wovuga kuri yo topic je nabivuze muri last video twaravuganye n'umuntu ndamubwira ahantu magaze sivyo bijye ibintu by'ama video vraiment ari nk'umuhungu agiye kubigira ivyo n'umubono agiye kumupublier n'ububono sana nabwoge n'umuntu muri muko murahevinga plaisir muri babiri ha muri category 3 nela hariyo umuntu afata video ariko arahevinga sex n'umuntu agaca yisohora hariyo n'umukobwa afata video akayirukira umuhungu ariko arabyo donc ni zibiri sivyo hariho n'iyindi umuhungu usanga mukundana cyane nyene ukamwisanzaho kubwisha kumuha video donc dufate rero babandi d'abord ya mbere uri ko yavinga sex n'umuntu amukaci post soit bitabaye par accident je ndibaza yuko ari ubugome n'ubugome vraiment nubwo n'ubugome nta n'ubyo nagira ngo kandi arababesha ngo baba bivye amatelefone nela en tout cas iminota myinshi cyane ikiganiro cyari lisansi kumara 15 minutes mugabo iyi topic y'ama video amazi imisi asohoka ikintu cyambere tunovuga mu gusozera nyine turahijeje iyo umuntu akwizeye akaguha video yiwe numusarisha aba yakwizeye sivyo kandi uharuye ko abafise abavyeyi nta mariage muba murakora uwisubira video biragoye kugira ngo azoro bon
tuzoyibandanya topic sivyo turabashimiye kuba mwashoboye kudukurikirana jewe hamonanela na ohoho turabashimiye kuba mwashoboye gufata umwanya muri ko muradukurikirana murabisiko tubakunda cyane kandi mubandanye mudukurikirane kiri kiganiro kizokwama kihaba Hama ndazi azuvuga ALVIN SMITH ivyo nariko arajamo n'umusani je nkora vyose jiwe nkorera ku mafaranga kintu cyose nzi ko kima amafaranga ndagikoreramo kandi jewe fise ma talent menshi man ko ibi gukora si bose babishoboye rero nimba ndabishoboye j'ai le droit de le faire donc see you na mercredi indi ndabizi ko ibintu byari biryoshe mugabo tubikatiye hagati kubera iminota iyi ni A azoba B ciao